Ciek bulu ayam, takadang rapek, kadang maharanggang. Ketek salapiak sakatiduran, gadang baiyo dalam rundiangan. Bakakak jo baradiak, dakek mangko ka berak. Balaki jo babini, jauah mangko ka dalang. Bagumam galak katiko lai, di nan tido ko dapek samo manangih. Tanyo batanyo nas Hai sahabat di tolan sudaro, assalamualaikum, hai karapek jo sida. Oi, nan mulonyo kami urang baru datang didapati lokasi lah panuah dek urang. Elah, piyolah sudah pulo urang kambang, sagalo lampu lah sudah manarang. Tirai langik-langik lah sudah tarantang, niniak jo mamak lah pandai batenggang. Mananam rupiah 100 jo canang, maisi carano siriah jo pinang, tambah lagi timbakau jo rokok, kok adat pananti lah sadang elok. Duduaklah barokok, makanlah basantok, sagalo si pinonton nan talabiah arok, baraso ka mandanga di bunyi nan elok, di sikolah kami mangkonyo sansai. Oh, di sikolah kami takumari sansai, ka mangaji adat dek kami tapandai. Di sikolah lamo adat urang pakai, sabalun nagari ado babalai-balai. Oh, tapegang dek pangulu dek manti jo pagawai, di sikolah kami mangkonyo rumik. Ka nan mangaji sarak ilmu tauhid, di sikolah lamo sarak urang pacik. Sabalun nagari alah bamusajik, tapegang dek imam bilal jo katib, antah ko ka Cino manjua pinjaik, antah ko ado untuak tasapik. Ka dalam lubang jarum pinjaik, sabuahnyo lagi ka pinonton rapek. Ai tuo jo mudo, gadang jo ketek, lah baimpun bana ka ininyo alek. Ai anak mandangakan curito silawek, silawek dulang pado ini tampek. Antaro kami yo nan barampek, Topan Singgalang jo Minang sakato, kalau samo dapek, ko silawek Topan Singgalang lah malah sangek, lagu tak ado. Buah tak dapek, suaro lah ka parau, lah mandangek-dangek, dek lai dijupo, lah mandangek-dangek, dek damam salemo, lubang iduang lah tasumpek, oh, baitu. Lah nan dapek. Iyo nak janganlah diupek, yo. Dengan bismillah. Ayo. Iyo. Iyo. Iyo dikambang lah nyo surek. Iyo di muko lah rapek, oi. Ya Allah, Lai Allah, dan lai bahadiri, Ya Allah, lai kasahani. Dirinyo laki amun la binafsihi, Alladzi itu si ibadatnyo. Lai barakat, lai basupaat, lai dari junjuangan. Kito dilimpahkan lai rahmat dari Tuhan yang Angasulah basehatkanlah di jasmani, di batang tubuah. Bagitu. Oh, lah dapek lah dek kami, lah ka manyambung jua. Oh, itu ka manyambung dan lai pituah, lah di muko Asamo alah di tapi dalam desa Balu. Iyolah disambuang juo. Ori tu sabalum kami sabuik. Iyo apo-apo si tingga juo taralabiah dan leda ulu. Iyo ai maaf di pintu lah kahadirin, lah jo hadirat. Lah ka pinonton ba. Kasamo. Etika baru lah tuan rumah. Nak mulo para tamu. Lai kapado ibu rumah. Bilangan ka. Aduh, ika nini alah dejo mama, alah pangulu dan karajo lah ka cahara di atau pandai. Nini lagi cando. Iyo. Ai ka bapak wali nagari ko lai inyo. Tibo lah di ka bapak wali korong seorang jo Aduh, ika padun lah buya-buya guru-guru di siko. Kapado bundo kanduang sarato peka. Akanyo nilai salam adalah istimewa. Lah dikarekan. Kan itu. Lah dikarekan, lah dinyo kami. Anak samo tukang Itu. Hei, kami nang nan lesa kato. Alah urang bari. Ina muhdeh nan lah sambut lah melah salah. Alah dari kami ba. Aduh. Iyo dari itu pa. Iyo lai singgah. Iyo lai sekarang. Iyo ai nyo nangko. Oh, ilallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Maulana. Nabi Muhammad. Rasul Allah. Illallah, Allah, Salam ka ganti. Lai basi jo baso, ayam mulai. Ka katilah siriah pinang. Di dalam curano. Oh, ilallah, Allah, oh, amma, amma, ya Allah, ya Allah, ya Allah. lai taralua. Makanlah kami juo iyo agak sajaman. Sambil barorekan kami lah dek marokok lah ka sabatang. Lah dek ko ado lah dek buahnyo iyo elok malah timbang. Ka manjadi iyo pidoman. Alah dek mudo nan jombang. Nasi nan lah masak nan di dalam lah dek baradiah. Lah disambi lah mambajak den nan lai baluik tapegang. Nan disambi lai manuai lah dek banda bilalang. Bila ikan nan lah dapek. Di dalam yo dek baranang. Kato-kato lah mukadimah lai sakian kami rantang. Lai sakian nan dahulu dari yo to parsinggalan. Alah sabagai lai sambuangan lai dari nan lah rekan kito. Yaitu Minang sakato lah urang barih yo dek banamo. Kini baa lah ka rancak baa bana nan ka sero. Karano nan malam kini. Iyo, sudah lah nyato. Lai di malam lah bainai umpamo si anak daro. Dek lai yo baitu lah dek nyo bana lai suatu lah dek umpamo. Di malam pangangkatan lah dek tuanku baru kito. Tetapi acara puncaknyo dek lai barisuak kabanyo. Dek lai isuak lai nyo bana buya kito nan ka siko. Nan diresmikan bana lah dek nan dari lah buya kito. Tuanku yo Imam Bunsu. Itu bana lah ko kalanyo. Kok dicaliak lah malam kini, iyo lah bamenggo-menggo. Dek sabana lah dek nyo gagah lah dipandang lah dek cumato. Sabana iyo mangkilek bacahayo lah dek ka muko. Sabana iyo mamancar. Muhammad ka kaniangnyo. Bana pasumut mainan lah rohani namo hatinyo. Sabana lai iyo mandapek kaduo urang tuonyo. Andai dunia lah dek akhirat lah dek balabo urang tuonyo. Mandapek anak lai nan soleh iyo nan di dunia nangko. Karano lai palampiang badan dek lai untuak salamonyo. Iyo lai bagitu bana lai manuruik lah guru kito. Kini ka sidang lah pangajian. Diarak kato. Ai karano lah pangajian lah dek lai pentiang lah pado kito. Dek lai yo pentiang sakali manuruik bidang agamo. Lah dek agamo lah dek Islam itu lah dek agamo kito. Lah parakaro nan lah sembahyang lah pangajian kan dibaco. Dek karano lai sembahyang lah dek lai tiang lah dek agamo. Siapo nan tak sembahyang itu maruntuah agamo. Siapo nan lai lah sumbahyang lah dek managakkan agamo. Iyo dengan lah dek bismillah. Nan mulo-mulo dibaco. Wahai sudaro lai, andai dan tolan nenek. Iyo kalau sungguah dek lai sayang di badan. Dek lai patuik sembahyang kito rusuahkan. Lah dek akanyo singkek, lah pikirannyo kurang, nenek. Indak mangapo, indak baruang, asal lai tantu dipaham sembahyang. Lai kepiang dicari deh ka untuak urang, nenek. Eloklah tampuah dek lai jalan nan tarang, jalan nan luruih ado tarbantang. Bila kiri jo kanan dek indak basimpang, nenek. Siapo manampuah tantulah manang. Anggan manampuah dek lai tantulah malang. Aratinyo jalan deh, wahai sahabat, nenek. Iyolah rukun dek lai sarato syarat. Siapo manampuah tantu salamat. Dek kabanyakan umat lah di maso sekarang, nenek. Kamudian malenggang-lenggang mancari napasu di paruik naganya. Lai dari mulo pagi deh lah sampai patang. Dari mulo dunia, ai takambang hanyo. Lah sakali lah mujua nan jo malang. Umpamo lah manembak dek ruso lah jo kijang, masih lah dek malatuih tak dapek. Nan diulang jo kalau, lai nyo kanai lah dek lai barek lah dek manyanda. Tapi kok indak jo apo lai tatingga. Lah jo tangan, lai nyo hampo babaliak, lai nyo pulang pikiri. Lai nyo bana lah dek uwai lai sudaro. Iduiklah manusia ai dengan lai agamo, lah iduik lah dek binatang jo napasu. Lai nyo sajo lah kito, dek manusia dek lai sudah lah malah nyato. Kok indak sumbayang wakatu iyo nan limo. Manusia lai nyo apo dek namo, lai nyo kito babuliah. Lai dicaliak lah dek Cino jo Bulando. Sangaik lah dek kuaiknyo dek mamegang lah dek agamo, agamo urang kafir di kaum lai Bulando. Manyambah lah dek nyo api dek sarato lah dek barhalo. Iyo, kito lah dek Islam lah dek sudah lah tantu nenek. Kok indak sembahyang lah di limo dek wakatu. Manusia apo, oh, namo lah dek nyo itu. Ka jadi banamo manusia ragu ka dalam narako. Badan taburu lah api mambaka ka manjadi abu. Iyo, lah pikiri bana hai wahai dunsanak. Hidup di dunia mangato lah dek nan lamak. Mangatokan sanang, oyo ameh jo perak. Basuko-suko galak jo anak babuek sembahyang. Salah kali indak, itulah urang lai nan malah binguang bongah. Iyo, nan jo kalau mati ka narako tahaja hampa nenek. Api-api mamakan iyo lai balagalak-galak. Pikiri bana di maso lah dek sikarang bajanji-janji. Babuek sembahyang di tahun di muko. Bulan akan datang manantikan anak, iyo sanak lah balum gadang. Mananti minantu lai salah balum pulang, samintaro mananti nyawa malayang lah dek ka narako, wai badan bapanggang. Alah iyo, indak lah jua dagiang ai sarato tulang. Lai pikiri bana, wahai lah dek sudaro. Dek adapun kasiah, oh, ampek lah parakaro. Satu-satunyo nak kami parnyato. Partamo kasiah kapado harato, kaduo kasiah ka tulang dan sudaro. Katigo ini yo nyo kasiah, katampek iyo nyo nangko. Lah dek kaampek iyo nyo kasiah, ka amal iyo lai dan iman. Wahai yo sudaro, iyo wai andai dan tulang. Nilai kasiah lah ka harato, nak kami kabarkan. Samintaro ini yo nyo lamak. Apo-apo iyo dimakan. Dok kalau ini yo nyo pai, oh, tibo lai di rangkuangan. Pisau iyo jo lalat, mahantar iyo kan kito, ka lubang iyo lah jo lahat. Lai kubua lah urang timbun, lai talakin tamat. Sayang lah ka sudaro, lai kasiah lah tamat. Jo kalau inyo nyo kasiah ka amal iyo dan iman. Lalu di dalam iyo nyo kubur, manjadi iyo lah nyo kawan. Manjadilah iyo nyo kawan. Dek lai akan manyalamakan. Manjadilah iyo kiamat. Lah didatang lah iyo kan Tuhan. Hai hari lah iyo kiamat, apabilo lah iyo nyo tibo. Dek lai hari lah iyo kiamat. Nan kalau lah iyo nyo tibo, dek. Amal iman lah dak iyo nyo itu. Dek nan lakeh lai basugiro. Manjawab lah iyo nyo tanyo, apo-apo lah iyo nan tibo. Lah malampau lah iyo titian. Dek lai anyo lai paliaro, dek. Lah siratal lah iyo mustaqim. Dek lai namo nan titisannyo. Selamat lah dak iyo nyo badan, dek, ai masuak lai ka sarugo. Kabanyakan lah iyo nyo umaik. Nan di zaman lah iyo bakini. Lah dak balabiah lah dak iyo nyo bana. Ka mancari lah iyo nyo pitih. Dek lai indak lah dak iyo dikana. Ai hiduik lah iyo ka mati. Iyo jo kalau dek nyo kito. Iyo nan dek nan lah sampai mati. Iyo ati goyo alai sajo. Iyo kapan lai urang bari. Oh, dek nan lai kain dek nan putiah memang indak iyo nan dek baragi. Iyo tigo lai alai sajo, iyo nan indak ai dek balabiah. Harato iyo dek nan banyak. Iyo saketo nan buliah. Oh, dek nan lai awak lah dek nan payah urang juo, iyo lah dek nan buliah. Dari yo soal lai pengajian, sakian dulu yo kami agiah. Sakian iyo malah dulu. Dari yo kami baduo. Dari Topan nan Singgalang. Kini nan sadang bakarajo. Memang alah dek sanak kali sorang kami mangambang nan lai curito. Yo Minang yo dek sakato, iyo nan mulo-mulo partamo. Sabagai yo dek nan lai tuan rumah, yo dek nan lai yo di malam nangko. Iyo pambantang yo dek kana lapiah sabagai tamu nan dek ka tibo. Siapo dek nan lai datang? Tantu sabana yo dek balabuah. Siapo yo dek nan lai tidak datang, tantu ai ka ma nan lapeh hao. Sakurang-kurang yo dek nyo bana dapek dek kito ka bakantuak mato. Apo bana tukang silawek di malam kini, memang bujang dek kaampeknyo. Iyo dek bujang yo bujang tulen nan datang iyo ka lokasi nangko. Ado nan lai ado bujang tulen, ado iyo pulo bujang sekennyo. Tatapi kalau lah tibo di rumah, baliau kaampek punyo anak daro. Dek nan di malam lah denyo kini, alhamdulillah kito basuo. Lah basuo iyolah denyo bana, kini di rumah denyo tangguang. Di itu meresmikan dek nyo gala dan dek anak kamananakan kito. Yaitu bagala yo lah Tuangku, iyo dek nan lah sekarang nangko. Dihormati iyo dek nyo bana sado alim di dalam dadonyo. Iyo, marilah kito hormati baliau dek nan lah basamo-samo. Memang manjadi iyo dek ulama, iyo di kampuang lah dek nyo kito. Manjadi sitawa lah sidingin nan di dalam iyo lah nagari kito. Bak kato pipatah urang Minang, kan ado bana yo nan mangato, ka pai ka tampek lah batanyo, ka pulang tampek yo babarito. Sabagai pewaris lah nyo Nabi, baliau ungku lah dek nyo kito. Dicaliak yo memang lah tuangku kito, memang gak bacahayo ruponyo. Sabana nan iyo ai lah mamancar Nur Muhammad yo ka mukonyo. Karano yo dek nan lai dek ulama, memang bagitu potongannyo. Bak kato dek nan lai hadis Nabi, kan lai ado dek mangato, nazaratul ulama ibadatun pulo tambahannyo. Memandang wajah lah ulama adolah ibadah dek nyo pulo. Iyo dek kalau dek nyo kito lain namuah mamakaikannyo. Mancaliak tuangku dek nyo sajo lah dapek dek kito yo pahalonyo. Ade mancaliak yo lah tuangku, alah mandapek pahalo kito. Apolagi tuangku iko diambiak ka jadi minantu kito. Tarlabiah-labiah tuangku baru, kito nan ado di tampek nangko. Manuruik kaba nan jo barito, sampai yo kini liau masih jomblo. Ade nan siapo nan mandapek, tantu ade nan sabana balabo. Iyo ai, dapeklah pewaris Nabi, iyo dek urang nan mandapekkannyo. Tetapi ai usah Ungku Sabri, Ungku Malin iyo dek marajo, jan sampai batambuah dek nyo pulo. Iyo, bak kato urang tuo, kan ado pulo yo istilahnyo. Buliah iyo ai dek batambuah, iyo ai kito nan malam nangko. Iyo ai dengalah dek nyo sarai, indak dek kanyang ditambuah partamo. Ade nan karano yo inyo itu memang manjadi alasannyo. Iyo, kok batambuah juo namuah, rusak lah dibueknyo. Dek nan dek ulala dek napasu iyo kito kan binaso. Kalau manuruik napasu lah dek ubilih lah dek kawannyo. Dek nan lah dek nyo kito iyo juo ka sansaro. Dek kini bagitulah. Lah bana lah ka eloknyo. Lai dicaliak si pinonton dek kini tarbagi tigo. Dek lai ado lah dek nan tuo, lai ado pulo nan mudo. Dek lai ado anak-anak unyil-unyil lah dek galanyo. Dek lai kandak lah dek nyo itu lai yo balain pulo. Kini kandak di nan tuo dibari di sanjo nangko. Lai jula-jula padang pasir dek lai pungo lah dek agamo. Kapan iyo lai paralu ka Timur Tengah lah kito bao. Dek lai buliah lah dibari iyo ai di malam nangko. Dek lai kandak lah uni kito jo lagu Arab lah dek katonyo. Nan jo lagunyo Arab dek lai Arab lai Kairo. Lai basanang dalam hati. Basajuak lah di dalam dado. Sadarlah wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Janganlah kau merasa bangga selagi kau masih berada. pada Ilahi, agar hidupmu selalu diridhoi, agar hidupmu selalu diberkahi. Sadarlah, wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Janganlah kau merasa bangga selagi kau masih berada. Ingat itu, semua akan sirna. Ingat itu, semua akan sirna. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hidup sederhana itu yang dicari. Dekatkan diri pada Ilahi, agar hidupmu selalu diridhoi, agar hidupmu selalu dirahmati. Berakik-rakik ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib orang, tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Berakik-rakik ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Bulan bintang di langit sungguh tinggi sekali. Ai, sungguh tinggi sekali. Lautan luas terbentang, sungguh indah dipandang. Kalau ingin hidup senang, janganlah bermalasan. Janganlah bermalasan. Semangatlah berjuang, itu yang jadi harapan. Masa depan pastilah akan datang, asalkan kita mau berjuang dengan teguh. Berjuang dalam pengorbanan. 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 Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib orang, tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Ai, bulan bintang di langit sungguh tinggi sekali. Sungguh tinggi sekali. Lautan luas terbentang, sungguh indah dipandang. Kalau mau hidup senang, janganlah bermalasan. Janganlah bermalasan. Semangatlah berjuang, itu yang jadi harapan. Harapan masa depan pastilah akan datang, asalkan kita mau berjuang dengan teguh, berjuang dalam pengorbanan, pengorbanan, pengorbanan. Iyo irama yo dek kosida. Itu kanda nan tuo-tuo. Oh, dengan Asmidar lah denyo Darwis dahulu nan punyo yo dek karajo. Sabagainyo den nan lai dipanguwaikkan iman nan lah dini dalam dado. Sabagai nan iyo dek pahanganai iyo pado dek malam nangko. Bainsafkan iyo lah denyo diri, oi, hidup di dunia nangko. Iyo, bitulah wejangan. Ai, dari kami baduo. Dari utusan Singgalang lai nan sadang lah bakarajo. Di sabagai lai sambuangan lai indak jadi apo-apo. Lai buliahkah dituku? Iyo, kandil lah tambah juo. Lai maklum malam-malam kini malam hiburan namonyo. Malam lai balagalak-galak lah den nan lai kan jadi juo. Jadi bari irama Minang agak sapatah jo duo. Den lai yo pasanang hati, sajuak di dalam dado. Irama urang lah badunsanak, irama urang lah basudaro. Andai ayah taruhlah kamanakan Delai dengan jo mamaknyo. Nan talabiah larinyo kito banyak pulo ndak batasapo. Andai nan lai yo jo tetangga, intang lai balego-bego. Dakek caliak mancaliak, jauah jalan manjalang. Sakik basilau, sanang bahimbauan. Baitulah badunsanak, iyo basudaro. Baitulah badunsanak, iyo jo basudaro. Cabiak-cabiak si bulu ayam, takadang rapek, kadang maharanggang. Ketek salapiak sakatiduran, gadang baiyo dalam rundiangan. Bakakak jo baradiak, dakek mangko ka berang. Bakakak jo baradiak, jauah mangko ka sayang. Bagumam galak katiko lai, di nan tidua ko dapek samo manangih. Tanyo batanyo nasib kamu juo, ringan dijinjiang barek dipikua. Yang tako tungkek mambaok rabah, tunggak tuo tanpa baransua goyah. Dahulu pai sairiang jalan, kini pulang raso basimpang. Iyo baiyo basudaro, samo manjago. Sarumpah tuo ado salamo iduik, roda baputa nan ka nasib, tantu